Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 2 June. Mac ibá bicí hótara mac. Ruáingar nosíb borbadir dase din cúru óiye mac ibát mazé. Étalla bóliyóre aziya din óiye dé 2 June. Aziya 2 Junot mazé ہم بھول گئی ہے ہر بات، لیکن کچھ بات ہم نہیں بھولے۔ ہم بھول گئی ہے ہر بات، کچھ بات ہم نہیں بھولے۔ جو جماعت والے کے ساتھ ہوا، وہی بات ہم نہیں بھولے۔ وہ ہندی ایک کچھ باتوں میں کہاوت ہے، ہم بھول گئی رے ہر بات، کچھ بات ہم نہیں بھولے۔ کیا کیا ہوا جماعت والوں کے ساتھ، کیا کیا ہوا جماعت والوں کے ساتھ، مگر یہی بات ہم نہیں بھولے۔ ہم بھول گئی ہے سب بات، مگر کچھ بات ہم نہیں بھولے۔ Bicí, bicí nuksan din ibát mazé óiye. Aiyé dekáli, aziya 2 June, añára 3 June, ek mac fán June banaiyum. Kiyólla Ruáingar Black Day cúru óiye dé étalla bóliyóre. Tóile foóila saatot mazé ibá óiye dé akéri Romzanor akéri tarík. Aiyé dé háilla tarík incálla asé, yar baade nosíbe zodi sáñt dé, aziya 28, aiyé dé háilla 29, foóruit. Nosíbe sáñt dé, tóile añára faiyúm, nosíbe than nodilé hoódde ká Allar mazé ziyán faisala goré behétor. Din ibát bicí dua goró, hás gorí óre añárálla bóli óre, añárar koumolla bóli óre. Allar mazé zedún Islami hókumot ókkol asé, ín bekkúnoré rahámot goró, hás gorí óre, taráre Islam ókkoloré zedún Islam asé, bekkúnoré kuwwotoré barái diyók. Bekkúnoré de asé kuwwotoré edún barái diyók, ziín niki añára kaferor sibottí basi zaigói fari, eilla demak dók. Amin. Hás gorí Allar mazé añárar ekkán dec dók. Allah, tui añárar ekkán dec de. Añára zeéñtte maa baf siníyum, héeñtte pordecót agiyé goi. Zeéñtte maa bafe añáráre ador goríbou, ar añára ador buzí buzí óre maa bafottí ador ókkol loi fariyum. Keén? Maa bafottí, maa bafe ador gorér, añára ador buzí loi fariyum. Añára de asé maa bafor áte náte kissú ekkán endilla, maa baforé kissú goríyum, maa bafe añáráre kissú goríbou, ador doiya hoódde, cis hínottí añára maárum. Foóila saatot. Yar baade de asé añárar decót mazé añárar hodún furana siriti ziín asé, hínottí añára maárum. Yar baade hoódde ki añára ekkán ziyán dec, añára zettót mazé dhoóñr óiyi, añára duniyai sinír, yar baade zettót añára dec siníyum, añára decótti maárum. Añárar decót nái. Añáráttu dec nái de, añárar decót nái de no, añáráttu dec nái de. Dec nái de, hé, no, no, dec asé, táiyoré nái de. Dec táiyoré nái de. Kiyé kisím kisím tará, tará ki bafe añárar goloti zuar óiye de en hoó, yián ó no. Ar kiyé hoódde añárar murubbi ókkole kucíc goijjé no goré de étalla hoódde yián ó no. Bekkúne milaiyóre ham ibá óiye de. Bekkúne milai ham ibá óiye de. Ekzonor duara ek bosóroto ham no, ekzonor duara yó no, honíkiye bafonor duara yó no. Iín bekkín purbo zobana óite bahi bahi silsila aite aite eddúr óiye de. Ene, yián tui abbar hoddúa zindi bosór bára zaite aite hálor faní no táke, zindi bosór bára gile abbar zuar zaibo en hoódde, ya Allah de rahmot, fanír ton toimmi óiye, zuaror, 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 mang dhala foijje de, kene zuar, kene baça, kene zuar, kene baça, ibáre hoódde mang dhala, mok dhala hoóde ri. Tóile mok dhala foijje de, mok kene zuar, kene baça. Incá Allah zuar firibo de ottót, kiyé rai no faribo, honíkiye rai no faribo. Incá Allah rai no faribo. Iín, incá Allah rai no faribo, en hoóidde ki Allah? Foóila cúrut aññí Islam, aññí Allaré hoóir bicí gorí óre. Ya Allah, tui añáre ekkán dec de, Allaye hámaká dibo. Aññí kúlus niyote magidde óile. Ó Allah, dec dibi de yián aññí raz goríbolla no. Aññí raz goríbolla no, tui añáre raz goríbolla no dis. Ar ze híin tuar, hítaró no dis. Ze raz goríbolla bóli óre, decót aññí hókumot goijjúm en hoódde, tui hítaró no dis. Añár decót mazé aró bout asé dibolla. Tor kudurote zaré bicí behétor buzós, hítare dis. Lekin bicí goittó saá de hítare de tui hoói faros. Behétor añára yíanolla bóli óre bicí dua gorí. Accá, foóila cúrut Japanot mazé 25 motta mitin goijjé de héçe. U Kyaw Htay Soe hoódde íte, U Kyaw Htay Soe ye de asé, Bangladecór duc diyé bicí. No? Bangladecór bicí hótara duc diyé. Ki hoódde? Bangladec sorkare hoódde honó ekkán manúicoré de asé woton wapisi goríbolla buli ore honó ekkán program no goré. 10 santi borabor uddá añáráre Bormáre de asé modot no goré. Manúic wapisi goríbolla buli ore. Toóu añára ezzone wapisi gorí ore hoddúr fariyúm, en hoódde, íin óilde Japanor boiçókor mazé Bormar Rohingyar uziri. Mane, toi Bangladec sorkare ek fúça ham no goré Bormar Rohingyare dibolla, bana zaga ba zaga hotá hoilé óibo né, Rohingyare diya no foribó né, yían hoiyé dé. Lekin yíanor juafot mazé Bangladec sorkare ó kissú dit fare. Yíanor juafot mazé. Ki ki diya foribó Bangladec sorkarottú? Tuáñra Rohingyare zodi borabor finally Rohingyaye magedde híin no doódde óile, ei hísafe tuáñra Bangladec sorkare bóle 5%, 10% ham no goré. En hon no? Tóile Bangladec sorkare juab dibolla ekkán rasta asé dé ki, tuáñra Rohingyar demand zodi 5% uddá zodi kobul no goró dé óile, tóile tuáñra yó ham no goró Rohingyalla. Foila number one. Bangladec sorkarore zimma di aiccé ASEAN-or mitinor mazé de asé nuksan gorí aiccé ASEAN-or mitinot. Zodi se tuáñra no do dé óile, Bangladec sorkare zodi 10% uddá age no zai en hoór uá, tóile Borma sorkarore Bangladec sorkare hoibar ekkán rasta asé dé ki, tuáñra 5% uddá Rohingyar demand zottót fura no goró, tóile tuáñra Rohingyalla buli ore honó ham no goró. Kiyólla Rohingyalla, Rohingyattú foila fañssán special, ze fañssán corotor mazé, fañssán giyar mazé de asé honókkán changing sára fañssán sual asé. Citizenship foila lomboror mazé asé dé. Foila lomboror mazé nationality, citizenship ziyán asé, yían foila lomborot asé. Ín háti fare dé cis no. Ar zar zar doulot, ijjot, dormo, ín hátai fare dé honó cis no. Héndilla fañssán corot foila cúrut asé. Ar safety, security and safety, ín fañssán corotor bútore asé dé. Híinore ekkán foijjonto ín tinal no goré, tóile Bangladec sorkarottú yían hoibolla muk asé. Tuáñra zodi 5% uddá no goró, hétolla añára to hotá 10% no gorí, en hoilé 9% e goijjí, Bangladece to 9% goijjé, duniyar maincóre zanaiyé, ASEAN-ot zanaiyé, UN-ot zanaiyé, héndilla G7-or, G9-or mitinot zanaiyé, aró hoduggún mitinor mazé íba ítara zanaiyé dé, tóile bout, bout kissú goijjé, 9% e goijjé, lekin Bormar mazé, Bormar sorkare 5% uddá no goré. Buzá foribó cis ínore. Tóile duc diya yedde yían. Yar bade arekkán cis asé, India. India sorkar, India sorkar abbar noiya goríyore Naddara Motiye faiyé ódode. Tóile Naddara Motiye zettót faiyé, ehón Bangladecór president giyé eçé Abdul Hamid sáb, aró héndilla Bormar UME aiccé raza. Tóile héndilla aró hozzon manúic dol óiye dé eçé, hóde Bormar ziyán niki Rohingyar mamela asé, yíanoré hóde bicí mozbutir sáñte ham gorá foribó, uggúa hotá íba hoilé. Yíanoré bicí mozbutir sáñte ham gorá foribó. Tóile yíanoré mozbutir sáñte ham gorá foredde óile ham yían ítara hotá uggúa duniyair baár kúle hotá uggúa neilto sailé mottor ítarar híssat mazé yían tani lofélaiyé dé uá Bangladec loi Borma loi miliyóre, Bangladec loi India loi mili hóde ASEAN ola ódde fúfong goríyore yíanoré bicí mozbut goríyore ham mila gorá foribó enkon. Ham yían leçe beçe roi no faribó. Ham yían añárattú hámaha gorí dahá foribó. Ham yían añárattú gorá foribó, gorí dahá foribó enkon. Tui en hoilé duniyawalaye kessú goittó saibar agottí ítara yíanoré kontrol gorí lodde uá. Yían kiyólla hoiló dé, Bormar UME giyé, eçé raza giyé, Bangladecóttu president giyé. Tóile étalla búliyore íte yían hotá hoódde. Gom gorí añárattú gorá foribó. Tóile ítara zodi ASEAN ola miliyóre, Indiyar raza ódde, Bangladecór raza ódde, beggúne miliyóre zodi gom gorí goródde óile duniyawalaye ar saf di hom faribó, hotá yían hoitó sadde. Milaiyóre hotá eçé. Duniyawalaye ar saf di hom faribó, saf di añára goríyum en hoilam de no né, mitin ubar mazé. Tuáñra zodi héngorí dua di goillé, Rohingyar mamela héngorí dua di óibolla kessú nái. héngorí duadi gorí gorí faribólla kiccú nái, iín Ruáingar mamala, Ruáingar mamala bicí hótara iín. Tóile hé din yíanor mazótti arekkán fera aiccé. Zibá ASEAN or mitinor mazé tará ASEAN olaye zibá yar mitin gorér, mitin íbar mazé de asé zoruri hotá arekkán uçí aiccé de yían, incállah dusara kilibot zanai. Ere thaim lamba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dua goríba incállah.